Selama ini kita selalu diajarkan kalau luar angkasa itu sunyi total. Tak ada udara, tak ada suara, hanya kehampaan gelap. Tapi ternyata para ilmuwan NASA berhasil mendengar suara misterius dari lubang hitam. Fenomena ini pertama kali direkam oleh teleskop Chandra X-ray Observatory di galaksi Perseus, sekitar 250 juta tahun cahaya dari bumi. Di sana, gelombang tekanan dari lubang hitam raksasa bergetar melalui gas panas di sekitarnya, menghasilkan frekuensi suara yang bisa diterjemahkan dari bunyi manusiawi. Yang bikin mencengangkan, suara itu bukan seperti musik atau suara bintang biasa, melainkan getaran kosmik rendah yang terdengar seperti jeritan raksasa dari kegelapan alam semesta.